Берлинехьара, тхо Россин посольство хьалха баьхкина бу тхо, тхоьца украинцаш бу, нохчий бу, Ӏарбий бу. Тхан баьхкар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, и метте чу аса посольстве чу веана, Лавров бохуш, оцу Россин министр иностранных дел ву боху, и веана боху. ХӀокхеран министр иностранных дел, иша оцу Россин посольствехь вовшахкхеташ ву боху. Тхо хӀунда даьхкина хьуна аьлча, оцу вай чу боьхкина болу вай кӀентий, царна тӀехь дуьйгӀина къизаллаш ма ю еш, пыткаш олу царех, пыткаш. Против пыток и репрессий аьлла, иштта дуьйгӀина гӀазкхийн маттахь аьлча, иштта долуш, и дуьйгӀина дӀахаийта, тхо дуьхьал дуьйхьа хаийта, хӀокху дуьненна дуьйгӀина, дуьнене кхайкхам а бан, тӀаккха оцу балхана дуьйгӀина, оцаьргара жоп доьхур дацара те аьлла даьхкина ду тхо кхуза дуьйгӀина тахана. Оцу веза хинна волчу Дала оцу Россин пачхьалкхехь йолуш йолу лагерь, тюрьма, тӀаккха хӀун эр ду цунах, оцу чохь болуш болу вайн нохчийн кӀентий, елахь вайн мехкарий, оцу балех бахийла уьш. Оцу веза хинна волчу Дала паргӀат бахийла уьш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду-кх цаьрга, нагахь дӀакхача там бу хӀара, нохчий дуьйгӀина, кийрахь дог долуш болу нохчий бу шуна, хӀокху Берлинехь бу, кхечанхьа а бу, хаза нехан санна, шу балахь бу шуна, шу дагахь ду шуна, шу доӀица доьхуш ду шуна. Оцу веза хинна волчу Дала паргӀат дахийла шу. Иштта оцунна гулделла ду-кх тхо дуьйгӀина, царна дӀахаийта. Кхин цхьа хӀума ду, вайн нохчийн къоман тӀехь ма хӀара 300-400 шо а ду. Цара и къизаллаш а, тӀаккха цара вайна тӀехь лелоза, даза хӀума дан дац, тахана долуш дерг вайна гуш ду. Вайн махка дахар тоьар дара, 1944-чу шарахь. Дийнна ахчо къам мацалла делла-кх вайн цигахь. Цара оцу Россин пачхьалкхо вайна тӀехь лелоза, даза хӀума дан дац. Тахана цара деш дерг гуш ду-кх вайна. Дала, оцу веза хинна волчу Дала вай кочара бахийла уьш. Оцу веза хинна волчу Дала паргӀат дахийла вай. Маьрша дахар долуш дуьйгӀина, вешан Ичкерин пачхьалкх дуьйгӀина, метте а хӀоттош, Дала, оцу веза хинна волчу Дала дуьйгӀина, цӀа дерзар лойла вай. Сегодня мы протестуем против пыток и репрессий кремлевских властей, которые направлены как против своего российского народа, так и против народов других стран, в том числе и, возможно, даже и прежде всего против чеченского народа, а также против украинцев, против крымских татар, против других народов. Мы протестуем и выражаем свое несогласие. Вот я как гражданин России, я выражаю свое несогласие с этим, и мы будем бороться последовательно с этими пытками, с этими репрессиями, пока это безобразие все не прекратится. Я уверен, рано или поздно этот режим падет, темницы рухнут, и свобода нас встретит радостно у входа, и нас, и наших чеченских братьев, и наших всех, наших других друзей.